Nager dans les étoiles. Imagine que tu es ce petit personnage qui marche le nez en l'air contemplant les étoiles. Il rêve de sa grandeur, il se voit scintiller dans la Voie lactée. Il sait qu'il brille de mille éclats, car il est de cette création. Et d'un coup, sans prévenir, son pied dérape, il perd l'équilibre et tombe. Il s'enfonce dans une boue épaisse, telle des sables mouvants. La peur l'envahit. C'est comme si d'un seul coup, tout l'amour du monde avait été aspiré par un cyclone et tournoyait, broyant tout sur son passage. C'est épais, froid. Les étoiles semblent s'éteindre une à une. C'est la descente aux enfers. Tu ne vas pas bien. Ton cœur est d'un coup serré. Tes yeux se ferment sur la beauté. Tes mains se crispent sur elles-mêmes. Tu ne peux t'accrocher à rien, car tu glisses, tu t'enfonces inexorablement au centre de ce trou, tel un puits sans fond. L'espoir te quitte petit à petit, les culpabilités surgissent, la colère explose, les regrets, le désarroi prend toute la place. Tu n'as d'autre choix que de descendre et lâcher prise. La mort te scrute et te défie. Le monde s'efface, tes pieds se vident de leur sève, tu coules. Tu traverses des couches de boue si épaisses que ta peau change même de couleur. Ton haleine se charge, tu haletes court, ton angoisse jaunit tes yeux. Quand tu arrives au fond du trou, tout est si dense, si noir, si vide de sens et sans vie, que tu n'as plus en toi une parcelle de joie. Il n'y a ni lumière, ni souffle, tout est fermé, encaissé, putride. Tu appelles la mort pour qu'elle te délivre. Tu te sens si loin des étoiles que tu commences à en oublier leur existence. As-tu rêvé que tu marchais un jour sur la terre ferme ? Quelle est cette illusion d'essence de vie ? Quel est ce mensonge qui t'envahit ? Tu entends des voix qui te disent que tout est là, que tu peux sortir de ta boue, mais toi, tu ne vois rien. Ça crie, ça secoue, ça te dit, ça te donne, mais toi, tu te recroquevilles dans ta boue. Tu ne veux plus les entendre. Tu préfères rester là, recouvert, caché, nié. Tu sais que tu peux, tu sens que c'est là, mais tu n'as plus envie. Tu es la victime de ton bourreau intérieur. Tu te subis. Quelque chose te fait tellement mal dedans, car tu sais que tu rajoutes de la souffrance à la douleur inévitable. Mais tu t'en moques, c'est ta très grande faute, c'est ta punition pour avoir mis le pied de côté. Tu te fais payer ce faux pas. Tu ressasses, tu tournes en rond dans ta boue, tu l'avales et la recraches, tu l'aimes ta boue autant que tu la détestes. Tu sens une mini-zone en toi qui n'est pas si froide. Quand tu fermes les yeux, cela ressemble à une bougie. Un léger éclat jaune et blanc qui s'invite et réchauffe ta poitrine. Tu es sensible à sa présence, mais tellement préoccupé à gesticuler dans tes regrets et patauger que tu ne fais pas cas d'elle. Elle se repropose à toi encore et encore, comme un petit foyer intérieur, un havre de paix, une zone blanche où tu peux te concevoir et te poser en paix. Tu t'accordes sa présence de temps en temps, mais tu ne crois pas en elle. Qui est-elle pour oser chauffer et faire briller un être aussi peu intéressant, aussi peu courageux, tellement raté ? Aucune de tes négations n'a d'influence sur elle. Elle se met à étinceler de plus en plus, quoi que tu fasses pour l'éteindre, quoi que tu dises, elle est. Alors arrive l'eau des émotions, les larmes, les torrents de chagrin, la pluie qui tombe et commence à délayer la boue. Quelle force dans cette eau! Elle ravine, elle est un véritable déluge qui mélange les boues, les fluidifiant petit à petit. Toi, tu es là, pataugeant,
tempestant, gémissant de tout ce déluge. Tu as l'impression de subir une avarie de plus. Tu ne vois pas le cadeau de sa présence. Tu te dis qu'au moins cela aura pour effet d'éteindre définitivement cette satanée lumière encore en toi. Mais non, rien n'y fait. Il semble même que plus la boue s'éclaircit, et plus la flamme prend des forces. C'est comme indépendant de toi, de ta volonté. C'est une sacrée dilution qui s'opère. Les échanges entre terre, feu, eau se mélangent à l'air qui s'infiltre à nouveau dans tes poumons au fur et à mesure que la boue se décharge de sa matière. L'alchimie opère. La transmutation se fait par les éléments. Ton feu devient un brasier, ton eau un torrent, ta terre un asile. Ton air reconstruit tes poumons. Tu remontes doucement, chargé de cet air souverain. Ton puits s'est transformé en lac. Tu patauges, puis tu nages. Tes membres reprennent vie. Tu n'es plus ankylosé. Tu portes en toi l'espoir à nouveau. Ce sont les premières blessures, les plus petites particules qui se sont mises à flotter les premières. Puis c'est au tour des blessures secrètes, enfouies profondément au fond du lac. Tu voudrais que l'eau soit pure, claire, mais pour cela tu dois filtrer, brasser la boue. Et plus tu brasses, et plus ça remonte, et c'est insupportable. Tu t'aperçois que tu peux à ta guise nager des profondeurs à la surface, que quand tu as fait remonter une blessure, tu dois l'accompagner vers la lumière pour la libérer. Tu es le seul maître de ce jeu, personne ne peut faire ce travail pour toi, c'est ton alchimie intime. Sais-tu que tu as le temps et que tu peux respirer? Tu peux faire la planche, admirer le ciel, puis y retourner. La nuit tombe encore une fois, mais les étoiles sont réapparues. Tu sais qu'elles sont là, te guidant, immuables. Tes efforts deviennent un jeu. Tu peux, de ta boue, faire une œuvre comme le potier, de ton corps qui nage, une danse et nager dans les étoiles. Tu prends conscience que tu te sabotes tel un guerrier désespéré. Tu as retourné la lame contre toi de peur de vivre des heures encore plus sombres. Tu as touché ta partie archaïque. Tu as envie d'abandonner, de ne plus jamais ressentir ni sentir le goût de la torture, des viols, des humiliations, des écartèlements de cette humanité. C'est insupportable ce que tu as subi et fait subir au fil des temps. De tes cellules sort un immense cri de honte et d'effroi, comme le volcan crache sa lave vers le ciel. Ce sont les bassesses et noirceurs de ce monde en toi. Tu as osé toucher à la mémoire de la terre, tu as affronté les dragons de ton être et tu as traversé les peurs les plus atroces. Et tu es toujours là. La vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. Tu es en vie, là, et ce lac se purifie. Ton lac est relié aux eaux de la terre par des ramifications souterraines et secrètes. Plus ton lac se purifie, et plus les eaux du monde retrouvent leur sacré. Te vois-tu, à présent, avec quelques cheveux blancs de plus, assis dans ta barque, le soir, sur le lac paisible, à la lueur d'une lanterne, contempler les constellations, le cœur plus léger du travail accompli. Sens-tu cette plénitude te gagner? Heureux, fier d'avoir affronté tes démons avec l'amour comme bouclier. Regarde-toi. N'es-tu pas la plus belle étoile parmi les cieux avec ton étincelle dans le cœur? N'es-tu pas fier de ce que tu as offert au monde en purifiant tes eaux intérieures? Tu resplendis, tu es un humain accompli. Tu as su mettre du cœur à l'ouvrage. Ton courage est ta vertu. Il est là le cadeau. Ne crois-tu pas? Tu es un survivant, un super vivant, un homme debout sous les étoiles. Sois digne et heureux, mais surtout, sois humble car tu es fait de boue et sois noble car tu es fait d'étoiles.